Heno, mae'r dyn mwyaf golygus yn Cymru yn mynd yn erbyn y cawr o reslo Cymraeg, Stevie Starr. Stevie Starr, you're no match for the model Jay Russo. You can be bigger than me, you can be stronger than me, but you're not better looking than me. I'm gonna show you tonight, you chicken cutlet. You have no chance against the best looking man in Welsh wrestling. Croeso i Reslo ar Hansh! Melvin Nuggets Keith ydw i ac efo fi mae TJ Travis, y dyn yn allt Jay Russo. Be ti'n meddwl o Jay Russo? Lle fedra i gychwyn o Jay Russo? Y dyn mwyaf golygus yn y byd! A dyma fo rwan yn camu trwy'r rhaffau yn Tenby. Fanna da ni heno, Dinbych y Pysgod. O, sbiwch ar y sbiwch wrandawyr a gwylwyr annwl, sbiwch arno fo. Mae o'n hyfryd, prydferth. Os fyswn i ddim o gwraig y plant, swn i... Stevie Star! Cawr o Abertawe, yn ôl unwaith eto! Mae wedi bod yn fuddugol ar Hansh unwaith, a mae a mae'r dorf wrth ei bodda yn gweld y cawr o Abertawe unwaith eto. The Superstar, Stevie Star. Mae Jay Russo yn edrych yn bryderus. A'r crowd ma'n gorneiti braidd, dydi? Ti'n meddwl? O, wel, na chi gychwyn. Na chi dric. O! Cartwheel! Bwli! Cartwheel mae'n gael ei pwsiad i'r llawr. Bwli, go on. Jay Russo. Diolch yn cael ei hynna. Jay Russo yn cael ei, gael ei smasho i'r llawr ar ôl ei slapio ar ei dyn. Stevie Star, wrth gwrs, the fan favourite, yn gael yr cynulleidfa i gyd tu ôl iddo fo yn clapio. Mae'n mynd am yr ar arddwn, flip, a llinell llillad. Clothesline. Wff, pen elin. Anifal! Stevie Star yn defnyddio pob rhan o'r cylch sgwar. Gwatsiai wyneb, del o iddi! Yn troi Jay Russo dros ei ben. Ydy hynna ddigon? Lle ti'n meddwl mae Jay yn cael y trons na? Maen nhw ddel, dydy? Dwi ddim yn gwybod, ond rhywle'n yn Dinbych y Pysgod, swn i ddychmygu. Ia neis dyn nhw. Custom made, dwi wedi clywed. Yr un lle mae Stevie Star yn gael y tassels. Stevie Star, mae'n mynd am y clustia! Mae gafael yn ei glustia fo! Geith o'n gwneud hynny? Pa fath o fwf wrestler Mae yna? Stevie Star yn cael hwyl heno. Mae'n gafael yn ei ben a gafael yn ei glustia. Jay, druan. Come on, Jay. Come on, boy. Mae'n i fynd! Mae'n i fynd! Jay yn gwthio Stevie Star yn erbyn y rhaffau ac yn cael ei daro i'r llawr. Reit ar cefn ei ben, ond mae ma Jay... Jay Russo, mae o'n gyflym! A mae wedi ffeindio ffordd allan! Cicia, cicia, cicia! Mae wedi diag trwy'r cefn! Mae'n i fewn y clustiau eto! A mae wedi cael ei ddal! A mae wedi cael ei godi! A mae wedi cael ei ollwn! O! Welsoch chi gic! Referee! Pum am di gamu mewn ar hyn, mae hyn yn afresymol! Mam bach, di referee na legit na! Ti'n efo'i papers i gyd! Dwi'm yn meddwl bod. Ail waith wan, ail waith i Steven Star dwyllo. Mae Jay Russo'n sgrechian wrth iddo gael ei fflichio rownd y ring. O, mae ni, Mr Clap, Clap eto. Mae Stevie Star yn chwilio am y superstar kick. Dyna be mae'r stomps yn erfyn. Ddo fethu hwnna do. Mae Jay Russo yn gweld o'n dod, a mae Jay Russo di mynd i'r tu allan i ddal i wynt. Di cyma di dy wynt. O, wel ys hynna, mae di tagio'r referee mewn. Tric clyfar iawn yma gan Jay Russo. Y referee sy'n gorau handlo'r cawr yma rwan. Dio'm yn gweithio fel 'na, TJ. O, mae gafo! Oli, gawn ni glustio fo! O, Jay Russo yn mynd efo llada! Na chi move. Fantastic 101 wrestler. Sut ti'n fod i ennill os ti'n methu gweld? O, nath o weld hwnna'n dod. O, sbia, mae Stevie Star eisiau par o trons na hefyd. Stevie Star yn codi Jay Russo un llaw. Argoed! Pa, be di enw'r move yna, Melvin? Dwi yn meddwl bod Stevie Star yn galw hwnna yn the slut drop. Stevie Star yn mynd am y llgada. Bron fod yn semicolon. A mae Stevie Star yn clapio unwaith eto. Ie, yeah, wrth gwrs o do. Sgynno fo'm byd arall. Mae'n mynd am y suplex. Olwch cryfder ydi, mae'n dal o'i fyny. A mae'n dal i ddal o. Mae hyn yn... Oh! Dwi erioed di gweld nerth fel na yn Dinbych y Pysgod o'r blaen. O, Star rwan. sbia, Stevie Star bod y wirion yn bangio llawr la, mae'n gadael i Jay wybod bod o'n dod. Ha ha! Am y Sven, superstar Sven, kick. O! Ia, na chdi, Jay! Dos amdano fo! Punch, O, na. Watch out! Superstar kick, a mae'n drosodd! Mae'n drosodd! Yn Dinbych y Pysgod! Superstar Stevie Star yn fuddugol unwaith eto! Dyma'r replay! Oh! Techneg anhygoel! Gawn ni weld y slow-mo! Union lle o Stevie Star isio fo. A reit ar ei en. The Superstar Stevie Star yn fuddugol yn yr ornest yn erbyn Jay Russo yn Dinbych y Pysgod. A dyna pam maen nhw'n ei alw fo yn The Superstar. Tan tro nesa, Re- Reslo!